marinai. Marinai, marinai. Chini 100 din rega tongmani bosor simo tamo 12 din twi oboni jobab marinai. Marinai, marinai. Chini PDF SSC rang tongmani simo tamo sibayam jobab marinai. Marinai, marinai. 100 din rega songtani 12 din khai tong oboni jobab marinai. Marinai, marinai. Jobab marinai. Marinai, marinai. Tripura sorkar chwngno oboni jobab marinai. Marinai, marinai. Chini PDF tei SSC ni phani khlai boto khe oboni jobab marinai. Marinai, marinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Sorkar chwngno aboni jobab marinai. Marinai, marinai. তার এস্টিমেটও হয়ে গেছে, কিন্তু এখনো ওয়ার্ক অর্ডার বেরোয়নি। তো হচ্ছে কেন? আচ্ছা, একটা একটা করে। ম্যানেজ করে যদি করতে পারি, 10 প্লাস 30, এখন 25 না? ব্যাপারে কিছু না, কি কয়, ওনারা কিছু দাবি ছিল, এই দাবিগুলো আমরা দেখছি। যত তাড়াতাড়ি শীঘ্র পারি আমরা সব দাবিগুলো পূর্ণ করার বা ইমপ্লিমেন্ট করার আমরা চেষ্টা করব। আর দাবিগুলোর মধ্যে ম্যাক্সিমাম যুক্তি, ইয়ে ছিল, লজিক্যাল ছিল, ওইগুলো আমরা ইমপ্লিমেন্ট করে দেবো। Thank you. Chwng oro o chwng sika UD Nagar o, UD Nagar village committee o chini village committee ni unnoyon ni samung khaina bagwi oro o FFC fund tei PDF fund miliwi prai 16 lakh taka tongo, 16 lakh hai rang tongo. A rang bai samung tangna hwnwi chini je oro je selected body borok koyekta project joma rwmani, sei project no borok kam, sei project motabek borok kam khaina naiya. Ar tei kaisa kok chini je selected body no kunu importance no borok rwya. Aboni upore je MGNREGA ni bosor to 100 din samung chini borok mano, kintu 100 din tini bosor pai tongo, 100 din samung wngya. Tini tabuk September mase tini 7 tarik de bwswk wngkha. Tei koyek mas baki bosor ses wngnani, matro chwng 12 theke 15 din samung mano. 100 din kaj chini elakani lukuni bagwi chwng sanmani bagwi no chwng o tala, chwng o office no tala rwlaikha. Aboni yagulo khobor mani BDO phaikha, chini Lephunga RD block ni BDO. O BDO chwngno kok salangkha, no nije project rwmani, abo chwng immediate agami saptani bisingo chwng khainani. Bo jaga tamo kwchai tongo chwng nainai. Ar 100 dinni samung abo maya phano chwng je mansak o taklani bosoro khairwnani bagwi borok kok rwkha, aboni bagwi chwng apatoto tinini bagwi chini tala khuluk rwkha, chini andolon chwng bondo khai.